Oh, ya. Ah, cito kini ko. Awak umua lah tuo juo. Nan paja tu lah manyasak je kalau bini. Hei. Ah, dah. Ya, aman, Bang, yo. Nak urang noh. Dek aman, Bang, yo. Iko lah, den umua lah tuo jo. Nan anu tu, etek ang tu, nio bini, balaki jo. Iko lah ko, ko babini ko. Bantuak ko, ha. Ah, caliak lah, sumua lah taba ko, jan ko lah taba. Bakarajo je alun ni do lima, cok, ah, urang ka diduikan. Itu nan paniang kini. Kasiak digawakan. Itu nan paniang kini ko. Babini ko yo sahari duo hari sanangnyo. Salabiah jo digawakan le. Itulah, Dang. Itu pun bikin. Karajo pun ado lah, Pak. Ah, tu mau cari karajo dulu. Lah dapek penghasilan baru awak babini. Wah, untuak maramahnyo lo. Jaleh den lah kingkin kamari den cari karajo, ndak ado urang manolak taruih jo, Gang. Bah, itu lah tu. Oh, bini jo lagi makan. Itu lah nan bikin kini ko mah, Pak. Ya, bini tu di sanang, ndak pai shopping kaya, ndak bali ko, bali tu. Ko ndak ado karajo mintak babini, paniang tu mikian ndak babini. Karajo lo, tu pikian bini. Oh, den bisa lah slow, anu ko, nyo manyasak je, Pak, itu lah. Apo bini ajo ko nyasak, ah? Tu dah hari makan. Ah, tu mangko, tu kena pikian lah. Iyo, slow, tapi pikian slow. Awak ko harus mamikiakan lo untuak ke depannyo awak lah gadang. Cuman karajo ko yang ndak ado tu ah. Alah. Ah, nah itu doh. Ah, ibo den mancaliak mano-mano, ibo nak bini, nak bini yo. Ibo den mano? Tu? Ah, jalan-jalan gitu. Kok jalan, kok kama, ya, refreshing, refreshing, refreshing utak berarti tu. Doa aja lah. Nah, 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 nah. Den latiah badan den lah. Capek lah, pokok sanang aja tu lah. Refreshing, Wak. Mang bawa ni gini kok. Jalan-jalan, Wak. Refreshing, tapi kan refreshing. Tapi biar nak pakak je utak ang tu. Tinggal luar lah, aman, aman, aman. Aman, aman, pipih aman. Padek ah. Itulah. Nang. Kawan terbaik kok. Yo. Eh, punyo HP rancak, paket banyak. Nama WA-an ado dah. Ah, cito eh. Ini tampang dek kurang ganteng ko buliah mah ndak? Tapi baa lah, syukur apo adonyo. Yang pantiang halal. Sia ka ditelepon ko ah. Ko manga paja baduo ko ah? Baduo taruih je ampek ko ah. Galau je, galau je. Ris, Do, Melang. Jangan lah. Agus. Agus, Mun. Manga lo diimbau paja ko. Nah, nah, nah. Kamu jangan laku duo ni. Baru selesai gitu ni. Oh, Melang. Alah. Siko duo. Imbau yang. Ah, ada paja ko ah. Wang baduo taruih, jan samo laki bini bantuak. Tiok ari baduo jo, sanang nai duit ang ampek ado nah. Oh, ado ni, ado. Bojek wah. Aja tu itu. Nan ndak babini. Ha. Kuah ndak ado urang karajo, ndak ado urang babini kancang yo. Patuik lah kana aja bantuak yo. Dibawa jalan-jalan gini ko. Ha. Awak main bola apa? Main bola. Ka manjalankan sunnah Nabi. Nah, ibur lah, ibur lah kuah, pado manggalau jadi tadi deh. Iyo, iyo. Ado. Ndak ado karajo urang. Ado, Dang. Soalnya, miang den. Mangko bawa sawo stek niat dari ati, awak ni dapek karajo, duduak di rumah taruih je. Oh. Tak nak gadih, ang. Nak gadih. Iyo, rumah taruih nak. Nak bawa kalua, nak kalua, yo. Itu. Nyo kalau dibawa kalua, ndak banyak jo alasan nampak kan. Iyo. Ah, banyak tadi alasannyo. Aduh. Mangko karajo tu. Iko kalua paso tadi ko. Iyo. Ko ndak nak kalua, yo. Mambu lah. Ado ndak, asal tahu, adalah malamar karajo ka mungkin kamari. Ha. Ndak ditarimo ko, nan miang den. Iyo. Usaho lah doh. Bukan usaho tu. Ha, tu. Ah, nilai den di kulik lua je, nampak, nampak, ah, lah ko. Eh, aia lah buruak lo ah. Urang lah pai kalua. Ayo ya, sudah kalua. Kalau nak goyang yo. Kulik-kulik, ah, nang kulik-kulik dah. Bentuk, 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 bentuk. Iyo, benar. Kita. Bang, dari mana, Bang? Bang. Apa kabar? Aduh. Wah, barang galau, Pak. Galau. Iyo. Mereka galau lagi. Galau lah, Bang. Nampak lah dari ujung tu baduo tadi ya. Mungko tampang lah anu je bantuak ya. Banyak lah beban pikiran yang bawa imbos rodok mari dia. Awak ambo refreshing, Bang, manggalaunyo dak bini, pikir ajo londo dulu. Tu ajak anu jalan-jalan. Wah, ado saran dari Bang, wah, ya. Ibo nan caliak tampang barek nah, beko amuah gilo aja, panjat tangan dia je. Nah, duduak, duduak, Bang. Oh, ini tu. Wah, ado saran dak, Bang? Ibo jadi agak kato-kato stek ya. Ya, samo mereka, ah. Ah, tu, anangan gua, anangan gua. Ayo, Bang. Abang dulu ndak, Bang kenal lah bini silai kan. Baru bini pas mau dicari silo dulu kah, kisah Bang kah. Yo. Samo cari silo kisah Bang kah. Yo. Samo deko, ah, itu ndak Bang lagi nganggur. Tibo kan mananyo ndak Bang kan. Mananyo tu. Lah iyo ado urang nanyo Bang. Ai, itu pun bini kan. Pengalaman ko. Iyo. Wah, remehnyo Bang ndak. Tapi bini tu ndak, cuma abang pun galau temu tu. Galau itu kan, ndak, wah, caro mikian, ndak, wah, caro anak gaga makan, nan iko lah, macam silai kan. Habis tu ndak, ado yang diyakin Bang kuek, pembuat ndak, ah. Apo, abang mikir, ah, tu ati Bang kan aja. Ang tampuah lah. Setelah batampuah ndak, babini Bang ndak. Setelah babini, insyaallah dapek karajo taruihnyo. Ah, dapek urang makannyo. Ado rezekinyo, Bang. Iyo, ado rezeki taruihnyo. Nyo banyak lo nyabuik tu deh, Hem. Urang kalau babini rumah tanggo, nak, nan rezeki tu pasti ado mangaluhnyo. Ndak iyo, nak? Yang penting tu tawakal, usaho, tu perlunyo. Nah, jadi, Bang. Jadi, baitu kan, tampuah je lah, doa. Cubo tampuah lah. Jadi, Bang. Nyo ado rezeki taruihnyo. Ha, kalua surang liak. Hei. Baju lah, prank hari ko hujan, Bang, dah dingin hari dah. Angek lagi malahan ya ko. Duo, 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 Bang, duo, Bang. Duo, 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 duo. Nah, siko duo, siko duo. Duo, Bang. Duo, duo, Bang. Biarlah. Duo, Bang. Abang, Bang, ayo ni, Bang. Kama tu nak ko? Tapi kalua tu nak ado urusan lo kan nak. Hah? Ado urusan kalua santa. Apo urusan ko? Ado lah. Bawa sikik mah pi, Bang. Main ketek je proyek kan. Duduak, duduak siko, Bang. Duduak siko. Duduak, Bang. Duduak, duduak. Duduak. Ah, tu. Ah, kebetulan lah, surprise di bos ko, ah. Ah. Neto deh, Res. Bukan dia, aman, Bang. Kosong-kosong anu di sini, ah. Dia bencak tu Sapri. Sapri ko nyo lah pangalaman kan. Lebih dulu nyo bini pado abang ko. Wah, tanyo, Bang. Yang kaduo ndak, Sapri ko nyo lebih banyak lo kisah, eh, kan. Banyak anak, iyo. Banyak anak. Oke lah kan, banyak anak. Lebih banyak rezeki namonyo. Iyo, Bang. Kalau tahu sok Sapri ko magiah sasaran kan. Magiah sasaran Sapri. Wah. Apo jo kan. Jangguik ko lah bakal haji kah? Iko cenah, cenah, wah, putar ambiak tu kan. Oh, ado bisnis ni ya. Ni tu lah, wah, amang, wah, tinggal, wah. Wah, ado urusan santa, wah. Memang, memang, leh. Wah, ado proyek cek, ah, proyek, ah, wah, mangaja urang, ah. Terima kasih yang bantu, ah, lagi salah, nah. Iya. Sionyo abang, ah, awak. Iya. Lalu tu balai, kawan. Ndak. Kirim ka Penjagam ko deh. Penjagam? Iyo. Ya, di mana urang jua tu, Bang? Balai lah Penjagam. Bia alun ko pi Ambon tu di, nah. Di, lah, Ambon jauah lah tu, Bang. Medan, oh, Bang. Ambon, Medan. Jan lu ado kini jua tadi masang. Ado, ado kini tu. Efek lah ni, Bang. Iya. Lah, Bang. Bang, ko tinggal 10 ni, ko. Masih banyak, Bang. Ya, susah, susah, serius. Dia takut nak. Banyak-banyak, banyak-banyak doa, Bang. Iya, betul, ya. Teti, Bang. Kawan, lagi acara mai, kawan. Iya. Iya. Dek, dek, itu lu jaleh dek, talampau sayangnyo dek kau jadi lo. Iya. Lah. Lah, misi lo, assalamualaikum. Bang, salam. Salam teti, Bang. Ah, jadi, baa carito nan jaleh kini ko? Abang kan nak lu mandanga carito. Barang galau, Bang. Ko, Bang. Galau. Ko, Bang. Nah, ah, jaleh lah ka Bang, Bang. Kan awak, awak kan umua lah tu, Bang. Ibaratnyo lah patuik lah matang lah, Bang. Nah. Bara umua tadi? Ah, 25, Bang. Iyo, betul. Kalau Bang Ece tu, ando lah tu, betul. Tah, nak sopan sikit lah, lo. Oh, iyo, tadi lah. Alah, 25 kan, Bang. Iyo. Jadi, ado etek saldo, apolah tibo awak. Ka tangah. Ka tangah saldo. Nyo, ka tangah lo gaya. Nyo balaki yo. Awak siap, Bang, siap secara apo, siap. Cuman awak karajo tu yang awak nak do, Bang. Yo. Di batin lai lah siap. Batin lai, Bang. Di lahia alun. Di lahia alun, Bang. Nyo modeko ko mah. Karajo lah do. Yo, sungguah, ah, abang nan tuo di umua namo. Batua. Tapi sungguah pun tuo di umua, yo, tantu lah abang tuo di pangalaman itu. Nah, tapi, den alah abang rasoan. Aduh. Untuk sikit tukang pangkeh tu. Abang rasoan. Hah? Untuk sikit tukang pangkeh. Razaki sorang jo razaki baduo tu beda. Batua, Bang. Razaki sorang awak dapek 50.000 tu kurang. Iyo. Razaki baduo dapek 50.000 sampai. Cuman, jan cameh lo dek tantang madu itu tu. Jadi, lah, baa solusi awak kini ko? Solusi kini ko. Kalau lah nikah tu lah ibadah awak. Iyo. Jaleh rendiak. Jaleh. Tu ibadah tu. Kalau nikah tu ado je rezeki. Ado rezekinyo tu karajo baiak namo itu mah. Iyo. Kalau karajo baiak ko ado rezekinyo. Penting diusahoan, lai bagak gitu. Kau panjapuik aja. Kau panjapuik awak. Iyo. Boleh. Boleh mah, Bang, anu. Balalu ni. Awak nandak 50, Bang. 50 lah diminta. Karajo ndak ado 50 lah minta. Ulah, Bang. Ayo. Mamak eh kareh, Bang. Hah? Mamak eh memang. Mamak padusi kah? Mamak kuah. Nyo nak manjua 50 lo nak tiak. Kalau urang Suana Minang ndak, walaupun ndak karajo, ndak piti manjapuik tu kadang. Tu ado aman apo nak bayo, eh? Nah, itu. Waktu nak ni lo murah, Bang. Di balai nan namo ade tu apo turi je. Heeh. Ya, tapi ndak lo samaha tu bana dah. Bagus sih, Bang. Adaik emang iyo diisi, limbago dituang, cuman diseimbang lo lah. Iyo, iyo. Patah sikit, sekarang ya, Bu. Diseimbang. Diseimbang. Ha, sikit ko. Urang lai baiyo, Gus. Ko lai. Oh, masalah, masalah masa depan tu. Iya, sorry, sorry. Tenang lo. Ha. Kalau usaho lai rancak nak baa, Doris. Usaho rancak. Apo ni mau? Masa depan awak cerah. Ah, tu. Nak baa dikagian sekian lo. Mang batua si adiak Piaman ko laki-laki bajapuik. Sikit tukang bangkeh patah. Lanjut, Bang. Cuman. Kok abang apa? Iya, iya. Iya, lanjut, Bang. Cuman. Oh, nyimbak aja. Sorry. Kalau lai rancak usaho awak satinggi tu, japuik nak baa, Doris? Kan manis. Terang ah. Mukua badan ni memang bayang lo. Ah. Tu lah ni, yo. Kok karam diduak di tangah jalan, Bang? Hah? Kok karam diduak ko lah tadi? Itu alun tantu dek awak lai tu. Nyo, ari kapatang jo ari kini, ari kabisuak alun tantu lai do. Kini barusan bakumpul, kini bisuak alun tantu bakumpul lai do. Betul, Bang. Iko lah abih sikit dek muko kuaso. Ando lah tu, Bang, nyo tak lamo awak cinik eh tadi duo. Yang namo iduik awak alun tantu ndak kematian yang paling dakek samo awak. Jadi, Mau, Mari? Itu. Nyo. Bang. Oh, tapi apa capek je lai. Ah, kenapa capek je lai? Jadi nama nadeh nama lah tu. Jadi tu solusi, Bang. Solusi kini ko kalau karajo baiak tu rancak dipacapek. Iya. Kalau Bang ni ko. Kalau gaek kawan banyak. Ha, gaek ba. Alah, doh sabananyo. Alah, sabananyo dah. Bantu-bantu lah, ni ke, anu. Oh, iyo, tu tergantung awak ni lah. Kalau lah mamak, siap awak. Mamak kareh tu minta japuik 50 juta. Yo tu, dia adaik tu yo, Bang. Ah, iko caro ya. Kalau ka mamak tu bisa kito manyampaiannyo tu. Nyo, batua mamak ko bawa pisau tajam, kamanakan ko balia gantiang. Tapi sapanjang barito tu bisa lo kito manyambuik, mangecek elok-elok juo. Nah, bantang ka mamak tu elok. Baru nak babini deh, Mak. Bakakarennyo 50 juta ko, Mak, ya. Tu ko nak babini deh, ko dah manjek dindiang deh, ko, ya. Ah, saya pun lah, lah dulu sana. Awak lamo panganalan lah tu. Ado, Bang, ko. Ado ko, Bang. Pasu cewek ko, Bang. Masih ado ko lah dulu sana ko nak. Weh, nyo masih mudo-mudo ndak pueh nyo banyak. Pueh masih mudo. Iyo, iyo tu. Ngecik pado kecik je ndak. Ha. Pado kecik. Oh, tampang mudo ko nak. Cewek bi banyak lah. Cewek ko misalnyo pi jalan jauah. Oh, tiba. Ah, masuk lah. Betul. Bang, nyo menjalankan sunnah Nabi ko wajib lah, Bang. Wajib. Wajib hukumnyo. Ah. Kalau awak beragama Islam tu wajib. Sian lah kini ko. Kalau lah bali dan barakal, wajib kito apo? Iyo. Manjalani sunnah Nabi. Nah. Nah, lah. Nah, ingat, eh. Baik. Ah, mangek kini, Bang. Berarti intinyo ndak perlu, penting awak jalani sunnah dulu, Bang. Di jalan tu simpang aja karajo nah, Gus. Iyo. Karajo ndak ado, beko basigiah ni bini beko. Jadi inti, Bang, ni. Bang, lah, penting, Bang. Makan. Makan, agiah kasiak. Kalau bisa tadi, kasiak di tanah lah, Bang. Alah, alah. Nah. Lah masuak lah kan? Masuak, masuak. Nah, kini ko azan lah mimbo lo, Bang. Pai basamo-samo lah ka masajik, minta badoa kapado Allah, Bang. Sumbayang awak, ambil doa. Abang, abang. Pakai baju. Pakai baju lah. Lah, lah. Baju lah. Azan nanti bola. Iyo. Lah. Lain sumbayang. Tengah, ni tengah azan. Lah, woi, ndak. Ah, mangek dan ni. Alah tu. Lah. Lah sampai kan? Sampai. Ndak, beko awak ni bini ni ndak ko? Iyo, Bang. Bang. Karajo lah. Alun. Ado karajo do, itu nan cameh tadi. Yo sudah sumbayang kok bawa refreshing, ka pantai kok bawa. Alah. Supayo semangat. Abang. Abang, baik, Bang. Iyo lah. Lah.